yitwa Alexis Kagame abe Alexis Kagame na Mutara Rudahigwa barabakoresha babakoresheje bita tutsification la culturation none ko tubakreye gute culturiza différente barabwira kwisokoza vya bindi byo kwisokoza gutya n'umuco barawuhindura biragenda bararondera kina vyama basket n'ibintu byinshi babigisha muri Astrida mu bahutu umva ujya nyene ariko abigira muri se batutsi wagiye abigize mu bantu bitwa abahutu akoresha uwo bita Kayibanda Gregoire bakoresha uwo bita Havyarimana yari president ngo bajya abahutu bajya abatutsi umuzungu yakubikije kuri umututsi donc ntavyo waruzi urigera ubona nimatavyo waruzi wabishiye uvyemera kubera ikintu gute none wowe ushura urigera ubona ethnie zose zari bagiye ubwoko bwa kurangwa abarundi n'abanyarwanda bavyumva because we are believing a lie on cry mensonge twizere mu kinyoma we believe in a lie because a lie can you see you can believe in a lie thinking that a lie is true ushobora kwiyumvira ko ugira ngo kubeshe nivyo ariko you can still believe it so nivyo hama rero ngere byatangura ibintu byose bivugote bifise gutangura because nothing create nothing ivyo hari ukuvuga ati ngo hariho ubwoko butututsi it means something is created uvuze umuhutu direct uvuze ideology kubganje kuko umuhutu stand yuko nje ndi majorité nije ntoza gutwara wewe sinzi ko byumva mugabaze mujande vyigishwa umututsi nawe no ndi powerful uravyumva nije nteza kugutwara nije babwiye uko nije ndi intelligent nkuko umenga umuhutu izuru rinini ryo ruteza gutwara eske izuru rinini ryo ritwara hatwara wo abanyagihugu batoye projet logiquement eske izuru rito umututsi izuru rito kuniyo intelligence warigeze wumva mu bitabo bavuga ko izuru umuntu yumvira ngaha umuntu yumvira ngaha IQ niri ngaha turayona mu ishuri ufite izuru rinini narito abubwe aci ubwenge so there's not a backup ibi gatoya igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi ko dusangiye amoko nkuko abo bakiriye ubwoko nyine bagiye babivuga kandi ibihugu byacu bitwagwa nabize aho kahise no kutakamenya kugira ngo ibyo biveho ya karimo profit karimo inyungu karimo business niho babibona bateze kuba honest so kice gikurikirana byaro gose umuhutu ni ghost umututsi ni ghost nubone ko hari amahoro kiba kiryamye tu ukuvuga yuko kugira ngo tugikureyo ntukeneye umupasteur ja kwishuri aho cavukiye tukreya ya Astrida dukreya seminaire dusubireyo nabo bari abantu we have to do a job a good academic job tuje hajya twigishe tushiremo inguvu kuko ni cyose no gushiramo inguvu nabo bashizemo inguvu sigupfa kugwaza no kuragwana ushaka kuresolve ikintu urashiramo inguvu zikwiye zinarenze zikarenga kugira ngo ukreye societe shasha ico nico vraiment mwiga abajene mu vyumvire mu bimenye ni message turarushe abantu nkubu none nkamwe mu vyigisha abana bica bihera ni imyaka 10 15 abana bica bihera kuko baravyumva it's rational birashobora kuba none inyishu niyo nyene muri politique twarayibuze yaranse ntuzi ko twahora turirimba twese turi bamwe twose byagiye byari politique Okay, yes, ndabaramutse ndabipfuriza amahoro y'Imana n'abantu maze yongereka amagara meza n'amafaranga. Uno munsi dutewe iteka muri Agaciro Media ryo kuyaga na Monsieur Christophe Ndayiragije. Benshi nibaza ko atari rya mbere mu mubonye kuri screen za Agaciro Media. Numu economiste asanzwe ari mu diaspora mugafise n'ibikorwa ariko arakora mu Burundi. Uno munsi tugira tuyage ikiyago twizera ko kiza gufasha benshi. Nikiyago gikomeye. Monsieur Christophe tukuramutse cyane. Koresha mikro. Murakoze cyane kutugendera turamukije n'ababakurikirana. Ego murakoze no kutwemvita muri iki kiganiro. Ego Christophe nk'umuhinga ukaba n'umwanditsi w'ibitabo kenshi mukunze kwandika kubijanye na economy n'iterambere ubutunzi. Turi mu karere no munsi bitifashe neza ka hano canjane reka mfatire nko muri CPGR igizwe n'ibihugu bitatu
Uburundi, Rwanda na Kongo. Ibiriko birahabera mu iterambere by'icibingana gute? Murakoze cyane. Imbere yo kuraba ico vyica ni vyinshi, turabizi ico vyica. Twari kuraba impamvu inkomoko yavyo, tukabiha umwanya tukabiraba, tugaca turonderera inyishu. Hama rero uje kuma ikiganiro haciye presque umwaka niko ndandika igitabo, umengo ni coincidence cyangwa n'umukama. Nako ndandika igitabo cerekana yuko iterambere ry'i Burundi ni Rwanda ritari sustainable, bitazoshobora kuba sustainable, stabilité iri generational, kubera ikibazo tutaratorera neza c'ubwoko. Kuko turaciyumvira ko abahutu n'abatutsi ari bariho. Mu gitabo nderekana ama evidence idéologique, evidence scientifique, evidence sociologique, evidence historique na evidence morphologique kudasa. Nkaherekana neza yuko umuhutu n'umututsi batabaho. Ntibabaho kandi mu kibano tubabona. Oya, ntibabaho. Turaza kubiraba baribo, kuko izo evidence académique zerekana neza ko batabaho. Barahabaye bien sûr avant 1960, ariko ntibabaho. Rero ico onye, urazi umwanditsi ndi umupanafricaniste, uri ukaba umwanditsi uraraba ikibazo ukagira recherche, ugakompilinga les informations, uronse ma recherche, ugacugira ivyo bita observation. Sinkonkliwa na kimwe, ariko biraboneka neza ko umuhutu n'umututsi batabaho. Kandi n'umwanya mwiza kubivuga, ukabibwira abajene, ukabwira abandi. Na proposition ico gitabo nanditse kizosohoka, kiri hanze, kizosohoka dans moins d'un mois. Abagikeneye bashobora kuzogisaba, ndaza gusiga nimero bishobotse, kugira ngo dushobore kucigisha mu Burundi no mu Rwanda. Abajene, kugira ngo ducrée une nouvelle génération basée sur des évidences académiques. Kuko niho hari solution, kuko niho cavuye, bagicrée mu ma université ya Ravizi ya Strida, babicrea mu mashuri ya Strida. Ubwo byo by'ubwoko babicrea mu baseminariste. Ivyo rero ndaza kubivuga nyo byavuye. Rero ntidushobora kukiresolva politiquement. Duteza kugenda kwishure, nzo proposa sinzi yuko tucigisha niyo solution yonyene byo kwigishwa kuva muri 6e primaire, yuko atamuhutu n'umututsi babaho. Ubiravye scientifiquement, izo evidence zose nza gusigura yuko bokura atabwoko buhari. Ivyo bizoca bituma haba demokrasi ramba, demokrasi inclusive, habe amahoro, habe na economy iri sustainable economy. Nico gikenewe. Nabonye ko ari yo solution, kuko twize ivy'ubwoko imyaka 45, n'ababirigi abadagi badutwara imyaka 20, ababirigi badutwara imyaka 45 constantly batwigisha ubwoko. Abaseminariste 45, ababirigi bigisha muri Astrida, bigisha mu baseminariste, ngo muri abahutu ngo muri abatutsi, atari ivyo nivyo tusagusigura. Muri make barateranije. Rero vyavuye abazungu baje muri Afrika bahije kukigabura 1885, ba Bismarck bararungisa abazungu ino, haza abadagi nibo bashitse ino mu Burundi no muri Tanzania, mu Namibia, ibintu nk'ivyo. Bashitse ino bari bafise principe bamaze kwiga, ati ntugenda, abazungu bazi ko barespecta abafilosofe babo, ntugenda hariya udafise strategie. Barababwira ati kugira ngo ushobore gutwara abantu uteza kubagira diviser pour régner, ubacemo imice bakorohere gutwara imice. Ugerageza wacyo barabigize mu Buhinde, baragikatamwo kangahe, abongereza mu Buganda baragerageje hagati y'abanyoro n'abaganda, ibiki twegerere bashitse ngaha. Ababirigi abadagi bashitse ngaha, umva bateza urumva abazungu hose muri Afrika bateza gukoresha. Ndagisomye ngaha kimwe mu byo bakwirikiza, no gisomuka vyumva. Bavuga bati il est utile pour définir, nkunda kubisubiramwo aho ntanga nsigura ibinyi, kugira ngo abarundi n'abanyarwanda bavyumve.
because we are believing a lie. On croit un mensonge. Twizere mu kinyoma. We believe in a lie because a lie can, you see, you can believe in a lie thinking that a lie is true. Ushobora kwiyumvira ko ugira ngo kububeshe nivyo ariko you can still believe it. So nivyo hama rero ngere baje yatanga ibintu byose bivugote bifise gutangura because nothing creates nothing. Ivyo hari ukuvuga ati ngo hariho ubwoko butututsi, it means something is created. Kuko turabizi yuko yari class sociale, reka tuze kubiraba rero. Ariko rero ngene bagira ibyo bavuga bati il est utile pour définir une stratégie visant à maintenir une population indigène, la diviser afin qu'elle puisse pas se réunir contre un objectif commun. Sinzi ko vyo nitugira amahoro nitwunge kuva uyo munsi gushika ubu nta muntu n'umututsi barunga. Cyo ni cambe. Baravuga bati kandi cette stratégie politique doit viser à asseoir sa propre autorité et à affaiblir les adversaires en créant des dissensions, des oppositions et des luttes, et qu'il en est en effet plus facile de lutter contre les opposants de moindre puissance, se querellant entre eux, que de gouverner en face d'un contre-pouvoir uni et puissant. Voilà, iki kiri clair. Rero iki cyatanguye na Alexandre le Grand mu baromani hama Machiavelli philosophe arakigira nkuko ari knowledge connaissance Louis XI de France arakikunda gishira mu nguvu kica kiba formel yuko aho bagiye hose bateza gukoresha kudiviza pour régner. Ikindi muteza kuyibuka nuko abazungu ntibaje ngaha kudukoloniza nkuko nkunda kubivuga ngo bahejeje ngo baratwigishije kwambara karato kuvuga igifaransa ngo barahejeje ngo baragiye rero barasubiye inyuma ngo bye turabakunda rero twabigishije mwamenye no baje ngaha kuhaguma imyaka yose nkuko bahagumye muri Etats-Unis. Ico ni kintu bateza kumenya ntibari bazi na colonisation ko bibaho, decolonisation, independence ko bibaho, no ntavyo bari bazi. Bobo bakiza koloniza barukuza atagusubira inyuma. Cyo gituma bubatse amazu ubona muzarohero bizu bikomeye na hehe. Izi nzu bari bazi ko bazoguma. Anfe barahimiriza ikibazo cyariho muri Europe hari surpopulation mu mavire cyane na industrialisation muri ibuka ibintu nk'ibi. Bari bakeneye ahantu abantu baja kuri makawa, competitivity ari nyinshi tanguye hajya kuri makawa kugira abantu bakora leba iri chipa kuronka ama minere kuronka un autre marché. Ivyo nico gituma bagabuye muri umujya mwanya 1985 muri Afrika. Objectif nuko baranahimiriza abazungu ni muze ku bino ibintu nk'ivyo. So nizya kawa vyose sikugira ngo badukunda ngo bateze imbere kawa, no ivyo onye vyari vy'iwabo. Rero muri iyo objectif nuko ko bari bakeneye the existence ituza kuba permanente ino yari kenewe ko habaho diviser pour régner. Rero bari guteza gukeka iyo ugize ibintu bita kudiviza no diviser pour régner urakrea ico bita antithesis, ugakrea n'ikintu bita thesis, ugacukrea ico bita synthesis. Nukuvuga iki? Nukuvuga ukrea umwe akaba umwansi wundi agaca haba conflict. Ibi baravyiga ni knowledge ni kintu kiraho. Rero ngene baciye bagira ngene byatanguye abadage bo baraje ngaha bashitse basanga mwezi gisaba arabagwanya cyane gose imyaka 6 arabagora, ariko rero babona ngabo naho nyene nibaza ko yabagwanije kubera ico gihe abarundi bari bose bafatanye mu oya ntibafatanye ku mugongo. Hari umuntu yitwa Maconco n'uwitwa Kirimira ibintu Kirima hamwe n'undi bita namba ari Nyamusoso ibikiniko wewe yaragwanya mwezi gisaba bose. Uyo wewe yatanga imisoso ashitse ahantu kugira ngo akonkerisa hano baramugora. Abadagi babibonye abagoye baciye bakoresha abo onye baramugwanya mwezi gisabo arasarenda a 1903 baramusinyisha ikiganda tuduha inka ya 125 duhagarika kuzuratera ama missionnaire Kirima Muramvya ntuzeye Maconco ibukeye kandi natwe tuduha Uzumbura ubigize ivyo turaguha ubutegetsi bwawe ubu mwami aremera arasinya aca babaho gucyo wonye. So yeme urumva bakoresheje diviser pour régner.
ariko rero kungene yagiye agira bonne relation buhoro buracubwenga agenda buhoro ko haza abantu bitwa aba vice gouverneur haza undi mu vice gouverneur umudagi bamera nko begerana hama baca bafata amaconco aricwa Kirima ariruka aba imarawi mbo baca bambwira ati rero subiza turagusubije pouvoir yawe wowe mwami ariko muri make batera désordre baca bagaruka nk'inyishu kandi ariyo someone must be there ku resolve ikibazo cyabo hama rero batangiye kubona uyu vice gouverneur ngo twagize umwezi gisaba sibe kuba powerful tatangiye ngo kare tugarure Kirima nagaruke ave marawe baha abana ba maconco subira hariye ibintu nk'ivyo kugira ngo bareduze le pouvoir y'umwami ntagire gukomera kuzigera kubaho ntagire gukomera bo bumva abadagi ntibakoresheje iby'ubwoko kumva c'est un exemple ko tanu ubwoko bwahari umva bo baci bakoresheje ibyo baca barahava deuxième guerre mondiale ituma ababirigi baza kubaramplacer ababirigi bavuye muri Congo bashitse i Burundi basanga none ko atamoko ngabigenda gute tubigenze gute donc basanze abantu bose barasa abantu basa baca bahamagara aba expert baca bavuza babwira une politique de ethnicisation de la classe burundo-rwandaise. C'est ko vyumva gucréer des ethnies. Ethnisation numva no gucréer. OK, muri make bakriye ubwoko kandi budasanzwe buri. Yes, ce sont des ethnies sans ethnie. Donc ubwoko muri make ni ubwoko buhari budahari. Nushobora kubucréer ubwoko. It's a process, is almost a natural process. Yeah, kugira ubwoko is not just baca barafata rero barondera aba expert bavyo bijya twabonye bapima bagira iki baca bakrea ijo bita mateori ya kera hamitique biki bitariho bitari prouvé scientifically barabizana bavuga bafata classe sociale harimo classe sociale umuntu witwa ko umuhutu wari umuntu kenye ukorera umuntu witwa umututsi afise amahera afise inka yari nka VIP yari kintu gikomeye cyane ari ubutunzi rero kenshi ufise inka nka 10 witwa umututsi zipfuye kwera ingwara wacha witwa umuhutu wasubiye ibintu nk'ivyo yari classe sociale ahubwo gato ngiye nguciye mu ijambo hari umwami w'Urundi sinibuka neza wari we yigeze gushiraho itegeko ryo kwihutura kwihutura yavuga ati umurundi wese azokwiza inka zine azoba yihutuye c'est ça zari classe sociale mbo ivyo rero bavyumva bishitse ngaho baca barakrea bafata abantu barafata nous réforme yakurikiye yo ethnisation politique d'ethnisation de la classe burundo-rwandaise barafasha ama réforme yo gukura y'abantu bose ati twe tubisa abatutsi ngaha mwege tubisa abahutu baca bikomeye cyane kuva 1925 barafata niho abakoresheje ibyo bita eugenics eugenics en fait byari biharaye kubera Adolf Hitler n'ivyo yakoresha Adolf Hitler yakoresha ati twege turabariye abadagi ngo turabariye dufite amaso ya bleu hama dufite amaso ya bleu dufite n'imishatsi ya blonde abajuif mwege muri hasi yacu ko abajuif bari babagira economiquement umwe muri hasi ngo mufise amaso ya chokra ngo mufise n'imishatsi ya noir umwege muri inférieur ngo yagira ama echelon uravyumva biva mu ma théorie d'évolution ibintu n'ibintu birebire rero bafatira kuro ngaho onye yuko droit valeur y'umuntu ishiyaho baca bafata abantu babita ngo n'abatutsi babwira ati mwege mwavuye muri Ethiopia wumve ujye umuntu umwe abwira abantu ngo n'abatutsi bavuye muri Ethiopia yugura ishure ryitwa Astrida ashiramwe abatutsi aho muri seminaire hashizemo n'abahutu ngo abo n'abahutu ngo abatutsi mwe muri supérieur mwe muzokwama mutwara abatutsi abahutu ngo mwe muri ethnie ngo mwavuye hajya bakoresha rero kuntu bakoresha abantu hejuru bakoresha nk'umuntu yitwa Alexis Kagame abe Alexis Kagame na Mutara Rudahigwa barabakoresha babakoresha ibyo bita tutsification la culturation none ko tubakreye gute culture différente barabwira kwisokoza bya bindi byo kwisokoza gucya nuko shobora guhindura biragenda bararondera kina vyama basket n'ibintu byinshi babigisha muri Astrida mu bahutu umva ujya nyene akabigira mu lise abatutsi wagiye abigize mu bantu bitwa abahutu akoresha uwo bita Kayibanda Gregoire bakoresha uwo bita Havyarimana yari president ngo bajya abahutu bajya abatutsi mwege muri majoritaire bajya abantu bashaka kubatwara ni mu banke murabireko bajya bavuye hajya ntimuvukana baca bakrea ikintu
impemu mbi baca rero aho vyapfiriye bikomeye baciye bakreya karangamuntu burya karangamuntu nikabaye kreye na Havyarimana oya karangamuntu niko kishe byose baca bandika ati etni hutu etni tutsi aba rero kuri karangamuntu ivyo byaraje n'ababirigi babyanditse abo rero kera vyari vyiza byari biryoshe kuba umututsi uronse inkani nka VIP ubunye wacuvuga ati wow ndabaye umututsi donc abantu babizibiraho bakoresha bavuga ati no umuhutu ni wewe en fonction ya morphologie umututsi ni wewe en fonction ya morphologie baca bakira karangamuntu ati wewe andika na papa wawe ari papa wari umututsi azoba umututsi ari papa wari umuhutu azoguma umuhutu muga kandi ubundi kera umuntu yashobora kuvyara abana bamwe bakaba bahutu abandi bakaba abatutsi usinzi ko vyumva hama rero baca barafata abantuzeye benshi abo bitwa abahutu barabakura mu butegetsi bafata abatutsi mwe bateranya bakagenda babatwara kandi nta n'ikibazo bagirana mu bisanzwe ariko abahutu batangura nabo barababara bavuga ati none abantu batwara twe tudatwara batangura kubona bicara kandi nabo no kwiga bari bazi amantuze y'ikisirimu ivyo bita europeanisation banwa akayeri caramazu birabababaza ko sinkibaye umututsi sinkibaye biki haca kwa kuntu kuba umututsi nabo babatwara hari utuntu duto turenganyo bibaye bamayitini bicaye bavuga ati bibaye vrai wa muzungu yagihejeje arareshije kudiviza abantu kuva muri 1930 gushika 1955 abanyagihugu n'abaintellectuels bari bazi ko ari amoko abanyagihugu bari bazi ko ari ma classe sociale yumvire renge uvyo urasinzi ko vyo gatoya no kuvuga abataciye ku ishuri bobo ivyo by'amoko ni byabaraba cyo twakubwira ko bizotegereza gutorerwa inyishu ku ishuri tuteza kwitorera inyishu ku ishuri bo baca barafata abo rero barakora abo bitwa barandika baraza baragumuka bamwe muri abo bahutu bavuga bati ni biki ko kimwanditse gutyo biki byahindutse remera ko batwagwa hama rero abantu ko twegera 1950 kombi abantu bitwa abatutsi bateza batangura kuba prestigieux batangura abazungu bamwe batangura bati abantu bazodukura independence aratanguye bazodukura mu butegetsi reka twikore kuri babandi baca baja kuri babandi bisa abahutu baca bavyita revolution hutu 1959 yatanguye 1957 58 barakura umuganwa umwami baramwirukana aba revolution urumva babadagi bakoresheje abaganwa kugira ngo basirive babeho aba nabo bakoresheje classe sociale babukreye ku bwoko kuva uyo munsi nitwigeze Burundi n'u Rwanda bwigeze bubaho mu mahoro gushika ubu so nico rero abajene bateza kumva mbo ubwoko n'ubukreya ni process naturel cyo ni cyambere cya kabiri kindi ariyo evidence complémentaire scientifique abazungu baraje l'an 2010 2012 babonye genocide 1994 une evidence scientifique baraza barapima bafata amaraso y'abahutu amajana ngahe y'abatutsi amajana ngahe bajana muri laboratoire evidence scientifique basée sur la répétibilité des expérimentations au laboratoire barabapima amaraso basanga bose bafite amaraso umwe bose ni origine bantu kandi amaraso amwe so evidence scientifique ni ikintu gukomeye cyane ko evidence scientifique nibo efficiency niyo yakoze umuti ukiza sida urazi sida abantu bapfa nk'utunyengeri urabona ingene babayeho science niyo yakoze indege iduga iremeye contre la gravité bo science ni knowledge itwereka what is right and what is wrong ukuri n'ukutari ukuri kuko ukuri n'ukutari ukuri these are real values ni birabaho ukuri c'est pas une fantaisie muri conscience yacu turazi ko ukuri n'ukutari ukuri biriho ariko biri intertwined sometimes bishobora kuba bifatanye ku buryo ukeneye knowledge bigabura science irabidufasha kumenya nicyo gituma tujya ku ishuri kumenya ukuri n'ukutari ukuri rero science yarerekanye kandi ukuri n'ukutari kuri séparé de nous there's no bias kuri séparé de nous bishaka utabishaka ukuri kuri séparé rwa science ivuze
kw'abahutu n'abatutsi ari bamwe you can do nothing. It's just a fact. And otherwise you have to you can just prove otherwise, ariko is a fact, ni scientific. Donc umuhutu n'umututsi muri science numva nta uronse nta uriho ntababahabo ba wereje kwerekana evidence ideologique aho byavuye nta uhari antaketi ni wavyumvise. Tugende muri evidence sociologique. Evidence sociologique est basée sur les études y'abantu ngene babayeho babanye. Nkuko twibihejeje tweje gusigura ati umuhutu yari umuntu yigorewe class igenda igakorera umuntu yitwa umututsi ifitiye inka nizo zari prestige muri make umuhutu yari umucangiro. Yego kuko kera nta masarere nibiki umuntu yakorewe umuntu akazomugabira akamurisha akagira iki yari umuhutu wiwe araho ariko akazomugabira nawe umuhutu yashobora gutera imbere akagira ivyiwe agaca umututsi. So na barriere yari yo kuba umuhutu n'umututsi, which is very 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 different beyond my ethnic. Nko mu misozi ho n'ubu bakora cyagakoresha urazi n'inka n'uko zinazimvye dae yumvire muri rya myaka mbo urumva rero ngaho onye ikintu giteye umva turazi ko ari class sociale turabizi ko zari class sociale sikera ababivugura abazi ko babivuga donc ko ari effet historique zari class sociale umuti yari uko umututsi yari uko ntizari ethnie. Histoire kugira ngo ibe histoire ibe reliable no bivuga te mu France ibe réel. Il faut qu'il fasse un événement historique, il faut qu'il va backed by archives et les témoins. Tout ça va témoin babivuga babibayemo. So is a fact. No kuba ko zari classe sociale. Kandi umunsi nuno munsi yaracyari habatama ivyo babizi. Nurindira kubisoma. This queer kintu chose historique, un événement historique doit avoir deux les archives et les témoins. Kugira ngo be fact réel. Donc turabizi ko ari evidence abahutu n'abatutsi bari classe sociale. Rero turabe kuva 1960 gushika ubu wovuga ko hari umuhutu n'umututsi. Hari umuhutu n'umututsi. Oya urumva babarira I'm just doing observation. Ariko rationally hari umuhutu n'umututsi. 1960 twabikuye monarchie yaheze turi muri republique. Kuko kugira ngo uwo muhutu mon frère kugira ngo uwo muhutu il faut kugira ngo umuhutu abo muhutu il faut ko afise ubututsi. Kugira ngo umututsi abo mututsi il faut ko abafise umuhutu. Ani bose tubahema kandi nawe nyira ukora muri leta uri umuhutu wa leta. What is that? Sizi kuvyumva. So murambabarira vraiment cyane reka nkura akazi vraiment akazi k'umukamizo bari kibona nibi biri ko biraba nta muhutu n'umututsi. Please abajene turababona muri Facebook turababona muri YouTube muraje muri ndi generation ibigishije ibintu bibi ntabariho mugwane against ideology apana against umuntu w'umuhutu n'umututsi ntabaho. Reka tubandaye twa muri evidence sociale namba atamuhutu n'umututsi kuvubu gushika kuva 1960 gushika ubu rationally. Rero ushatse kumbwira ko umuzungu yavuye hariya araza aratwigisha ubuhutu ko ari ethnie n'ubututsi ko ari ethnie nkuko twari twavyibagiye. Ntavyumva twavyibagiye. Oya donc yatwibukije. Oya ntavyari bihari ubwa mbere bwo. Oya urumva ko tuvyemera urumva twavyibage ko tuzi. Umva sinzi uvuga ko umva contradiction historique nga. None ko tuzi abatama bacu batubwiye byari ivyo. N'abazungu baze kutubwira ngo ethnie hutututsi. Twari twibagiye namba twara abahutututsi ethnie. Twari twaravyibagiye. Batwibukije. Oya ahubwo nibaze yuko bagerageje kwerekana iyi nyungu yabyo. Ubwoko bushika 2500 muri Afrika. N'abazungu bababwiye uko ari ubwoko. Sinibaza. Ni kuburyo uravye neza I'm sorry ndakivuge kuko kirakene kukivuga kuko kabisa nanje ndimwo. Abarundi n'abanyarwanda dutegeza kuba turi murambabara n'ijambo ritameze neza mu mico. Dutegeza kuba turi bicucu vy'ibicucu. Ibicucu vy'ibicucu sinzi ngo nabivuga ibicucu vy'ibicucu cyangwa ibicucu vy'ibicucu. Kugicucu ni abantu bakoze ibibazo ibicucu bikananirwa gufata ivyo bicucu ugakora ikibazo cya gicucu cyane. Kuko ntushobora kuvuga ko umuzungu ariwe yakwibukije kuri umuhutu
umuzungu yakwibukije kuri umututsi donc ntavyo waruzi urigera ubona nimba atavyo waruzi wabiciye uvyemera kubera ikintu gute none wowe ushura urigera ubona ethnie zose zari bagiye ubwoko bwa ethnie kugira ngo wibagire ubwoko bwa urazi cyari ico nibibaho ivyo nivyo bishoboka mbo ivyo turabona bakamara imyaka n'imyaka ndashaka kwibagira that's the fact yeah evidence tuje mu indi evidence rero historique twabonye umutu n'umututsi nitumabonye muri ethnie muri sociologique tubabonye scientifiquement tubabonye idéologiquement tuza kuraba abo bantu abaribo kuko bateza kubaho ko baricana twamaze kwicana miliyoni zitatu minimum depuis 1960 gushika ubu turaruhuka twamaze ku exporta that lie muri Congo niho turiko turaza gushika muri Congo turaza kuraba abaribo turababuze muri les evidences académiques scientifiques historiques non sociologiques tuje muri historique évidence historique on a kubwiye il est basé sur les archives et les témoins utagira archive na témoin the event is not historical baraduha hypothèse batubwira duti ngo abahutu baje haciye imyaka igihumbi bavuye mu za Cameroon za Gabon za Centrafrique bazi Burundi ni Rwanda ngo abatutsi baje haciye imyaka amajana 4 ngo bazana n'inka bavuye muri Ethiopia baza bashitsino baba clever bari bagira ururimi rwabo baca biga Kirundi dufate muri iyo hypothèse niyo yigishijwe muri ayo mashuri ndakubwira niyo yigishijwe niyo hypothèse iriho tuyanalize ko ari historique kugira ngo ibe academique nufa kwemera ikintu just like that mbo turize bwa mbere iyo ari hypothèse ngo serait venu déjà hypothèse tu peux pas baser un pays ne pas baser votre pays sur une hypothèse hypothèse déjà is lacking ya archive na ma témoin ko ni hypothèse il serait venu donc iyo event nishobora kuba historique kubera ari hypothèse cyo cyambere tugende much more deeper wize historiquement Uburundi n'u Rwanda gwabaye peuple haciye imyaka 2000 ngahe abantu bazi Burundi n'u Rwanda bari abantu bake the different places bake utu groupe tunu abantu bake baza nibo bagize population y'abarundi n'abanyarwanda haciye imyaka 2500 est-ce que nkubonye igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi uretse ko biraboneka ko muri kahise igihugu cyose cyamye gifise umwami wacu mbere nko muri kajya karere ho harigeze kuba na empire umengo Buganda y'abanyankore nyinsinzi ariko ko baje abanyarwanda n'abarundi tubona ubwo bwoko ababirigi babivyemwo hose buhari n'abahutu n'abatutsi n'abatwa iyo turabijamwe turaza kubivuga ndazi ko hari abantu baza kubaza ngo no buravuga nivyo ariko tubwire kwereka tudasa hari abantu tudasa umwe w'izuru n'izuru rito aho turabishika muri n'iki kurikira yitwa evidence morphologique tugende kuri kimwe Christophe Gatoyi jewe ndibuka tukiri ku ishuri twarigeze natwe kubihariya nk'abanyeshuri mugabo turabaza duti wo kushira haje imbere y'abanyeshuri agaca guha test noya yeshure abantu ntabuzi nshagurira abahutu bashire haje n'abatutsi haje eske ico kintu gikora twazanga ntaho gishubura nikibaho nuwafatira kuri bya bimenyetso bagiye bavuga bari ababirigi nyene ngo amazuru iminwa iki nivyo shoboka ufite ya oya nivyo turaza kwijamo muri evidence morphologique muri nabonye mu recherche muri genocide yo mu Rwanda umwana kwera wateze kugira ngo uje mu mashuri hari wateze kwandika ama formulaire kuri umuntu n'umutuzi navyo yarazi ko ari umuntu ase muri iyo formulaire ku ishuri abona umugenzi we yanditse ngo tutsi nawe cashirako bon reka tubandanye neza kugira ngo en fonction bigenda c'est une observation c'est un débat ouvert et abantu baba académiciens bavyumve abantu baba politiciens bavyumve cyane abo onye biragonje numva nshaka gusigurira abantu bari mu de 30 ans kugira ngo créer une nouvelle génération basée sur des faits académiques abantu bari hejuru ya 30 kabisa biragoye kabisa sinizeye ko bashobora kuvyumva biragoye kabisa bon evidence rero iyo historique turahejeje turabonye yuko population yari igizwe n'abantu bava hose bato bakebake nibo bapepla Uburundi n'u Rwanda ni cyambere cerekana twabonye ko ari hypothèse
ce n'est pas historique déjà iyo hypothèse. Ubwa kabiri abo bantu bapepla wize anthropologie Burundi no Rwanda uza gusanga abantu bapepla aho uza gusanga abantu bava kure henshi bake bava atari kure baraza ari bake rero iyo ni cyambere icya kabiri urondeye umuhutu ngo yavuye ngo muri za Cameroon nibiki ngo araje ngo ari umuhutu antaketni ngo araje ngo je ndaje ngo ndi umuhutu ndaje nshike mu Rwanda umurondeye ukagira ama research as back as you can ntawubona ntawuhari nta muhutu ubona historiquement yavuye muri Cameroon cyangwa muri Gabon cyangwa muri Centrafrique kuko namba yaje antakehutu yateza haciye asiga abafrere bake ahubwo niyo yavuye abo bantu baba bari mugabo kandi antaketni ariko nta bindi bihugu bifite ubwo ego usize ko vyumva deja iyo hypothèse uravyumva gute ni historique na event ubona ntishoboka muri n'umutuzi antaketutsi ethnie ngo avuye muri Ethiopia ngo araje yateza gusiga ubwo bututsi as a ethnie ahaciye from A B C D hateza kuba abantu which is not the fact. Bivuze ko tugiye muri Ethiopia twatuzo kwasanga abatutsi. Yes. Ariko ntabari. Yes. Ivyo turaza kuvyisigura muri morphology ivyo ntabiriho nta muntu antaketni tukwa turavuga antaketni antakubwoko ntabiriho ntabariho. Is a lie. Urahejeje ngaho turize yuko tutababona ntabariho turabonye ko batariho twizere vy'inka inka mu Burundi s'abatutsi bitwa ngo nabatutsi ngo baraje baziza iga neza usanga muri Tanzania mu Burundi mu Buganda muri Kongo aha hose hari inka c'imyaka 2000 sivyo nizazanwe ngo n'umuntu yitwa ngo mututsi sivyo mbo twige nikindi ngo langue ngo aho tubari ngaho bavuga Kirundi ngo mututsi ngo araje ngo caba clever ngo rahinduye sivyo kuko ngo uhindure langue uteza kuri muri environnement iri hostile te ubwoba ugashaka kwasimira nibiki ntari iriho kuko namba barundi bari imuriyoni muri 1900 l'année 1900 la 1600 1500 bategeza ko baraba 200,000 cyangwa ibiki 100,000 rero Burundi bwari bunini uvuye muri Ethiopia ushitse aho ntwari ukeneye guhindura langue size ko byo hari espace kuye kugira ngo gumane umuco wawe so which is not the fact icaga gatatu kugira ngo uhindure langue il faut ko habaye basi n'ingwano y'umuntu yitwa umuhutu cyangwa umututsi harura kuva aho Burundi bubereye gushika aho muzungaza nta muntu yitwa umuhutu nta ngwano nimwe yitwa umuhutu n'umututsi baho so how come you can create them how come tushobora kuvyemera so umuzungu yarahirije ivyo yaronse ivyiwe turaza kubura igituma tuvyemera hama tuvyemere ari kugwana abantu bagwane bazi ivyo ari byo ko bavyemera ubeshi kugira ngo tuvuge basi ko tubitunaniye twege tungana gutya ariko basi tureka amarongo twigisha basabana nibasubire kubaho imyaka 60 bamizu nk'uburavye muri Tube mu Burundi mu Rwanda abandi ibintu bavuga birateye ubwoba wumva urakre ikindi kibi indi myaka so ico rero kirekanye muri evidence historique ko atamuntu n'umututsi ariho beaucoup plus que ça. Livingstone yari ngaha l'année 1870 yari umuntu asenga cyane ko nakuze karaktere yiwe yari umuntu asenga cyane yashobora kumara nk'iminsi birafukamye uko babivuga asenga cyane yarakunze Afrika yaragwanya esclavage nico cyamuzanye ngaha nagira ahubwo hagiye yaraje nk'intumwa oya yaje bo yama ide baza ugasanga bareretse ahantu bamwe bazi ko bari bazi ko batwigisha baje kutwigisha umukama abandi bakaza nibindi bo dufata iyo context yuko yaraje uko yarameze bo rero yahuye n'abatama bavutse yari 1870 ngaha yahuye n'abatama bavutse les années 1800 1810 abo batama nta na hamwe handitse mu mateste yiwe amarticle yiwe yanditse ko muri mu mantuze ma librairie ushobora kubisoma mu librairie ya de Belgique Afrique centrale yabiri muri Belgique haramarshi amantuze ya Stanley ko n'aba journaliste n'abantuze baje kumurondera ngaha baranse ibintu byinshi nta na hamwe herekana ko bahuye n'abantu bavuga Ethiopien bo mu Burundi kuko wahuye n'umuntu afise yavutse
ikiravuga ni so yavutse muri irabisha gatoya okay yavutse muri ntuze muri les années 1870 uwe n'umuntu yavutse mu les années 1800 uwe n'umuntu yabanye mu mico yacu yabanye na sogokuru wiwe sogokuru we nukuva ko yo baravutse 1710 uyo sogokuru wawe utumvise ururimi rw'Ethiopien nukuva sogokuru wiwe ntiyavuga Ethiopien sogokuru so nukuva nta langue nimwe yerekana ko hari Ethiopia kigeze kiba mu Burundi no mu Rwanda which means nta bantu bitwa ko bavuye muri Ethiopia cyangwa ibiki which now is backing up ijyanye ko twavyize ko baci bagira culturation berekana antique ko nabijya byose babigira bazi ko bariko barakrea ama ethnie artificiellement mbo turabibonye evidence historique ko atamuntu n'umututsi ariho ntaho hari uyo muntu ari he katumurondere tumuje muri evidence morphologique hajya habazwa hajya gati no dufise izuru rito naho ndende no dufise izuru rinini mbo ico onye nuve ngaha uje kuba Masai ushitse hajya ushobora kubagabura hagati y'abahutu n'abatutsi namba koko ari etine ziteza kuba baze muri morphologie urabaho harimo abahutu n'abatutsi ariko niba afise conscience ni bamwe kubera batabagabuye no kuvuga ubarabiye ku mazuru ubona ko batandukanye ushobora kuba clear hagati y'abahutu n'abatutsi ko batabagabuye hari amayetini menshi aho bari ntibyari bikenewe ushobora kubandanye mu bitaba Oromo muri Ethiopia ushobora kugabura abantu bameze nk'abahutu n'abatutsi ushake kugenda muri za Kenya abantu bavuga daire Luhwa bavuga Kirundi Luhwa sinzi bameze bavuga Kirundi en fait 14% population muri Kenya ivuga Kirundi nabo ushobora gukora katamwo abantu bameze nk'abahutu n'abatutsi ushaka kubandanye ujabuke Ocean Indie uje mu Bahindi uza kubona abantu ushobora katamwo abahutu n'abatutsi namba koko wimvira ko abahutu n'abatutsi bari base morphologiquement kuko urumva uteweza kuvisa icyarico nufa juste ko you cannot base your country into steza ko ari ibintu bibyumvikana ubandanye uje mu Bushinwa uza gusanga abantu ushobora gukatamwa abahutu n'abatutsi so this yerekana neza yuko atabahutu n'abatutsi mu mazuru mu burebure mu bugufi which means ko tudapfa uburebure na bugufi en fait nidupfa amazuru nidufa byukuri none nidufa turaza kubarondera bari bo nidufa amazuru kuko abandi babana rero twari kubana sizi ko byo twari kubana none ko abandi babana ntibamenye hose muri Afrika uzunguruza ushaka gusa twege bishobora kuba ari byinshi kubera buvuye mu classe sociale abafisi nka bagaca baguma turavuga ibintu vya alimentation bagaca baguma barongorana hagati yaho birumvikana urabizi yuko ufise inka yirabura n'indi yirabura ivyari yirabura inka yera ni yera umuntu w'inzobe arongo w'inzobe zana abana b'inzobe turabizi so ivyo onye si ibintu uvuga nico gituma turi muri situation rero turabe ikindi gituma evidence morphologique nayo itabakinga ethnie imfungurwa kera abantu bajya ivyo bafise nta masoko yarariho nibafata ibiraya byawe dare nta nibiraya byariho byazanywe n'abazungu nibafata amateke yawe ngo yajare ku isoko ngo bakugurire bajye ivyo wawe ningene warubaye abafise inka ivyo bajya majoritairement ku munsi kenshi n'amata inyama n'ubugari n'intuze hamwe n'ibintuze ivyo bakora mu maraso ubiravye mu bintu vya alimentation ivyo bituma ama proteine menshi biratuma umuntu bamuremure ahinduka ico is a fact rero generationnellement abantu babayeho gutyo bateza kuba different nk'abandi uravye babandi nabo bita ngo nabahutu nabo bajya ngo bafise amazuru manini cyangwa amazuru mato amanini cyangwa ubugufi cyangwa iki babayeho bakora hard stuff nabo baba ukwabo ukundi morphologie iba ikundi donc ni nkuko ufata uyo muremure ukamushira mu ruzima bw'uyu ukagifata uyu ukashira mu ruzima bw'ubu for hundreds and hundreds imyaka n'imyaka generationnellement ucutangura kubona difference ivyo barabizi abantu batunze ibitungwa ivyo ni ibintu ko turi abantu tumeze nk'ibitungwa n'ibisanzwe donc ico cyase kuvuga ngaha you cannot just limitate ethnie into
physiology cyangwa morphology kuko nakubwiye ko babigize eugenics uravyumva ivyo deja vyamaze kuba passé nitwe tukiri muri mbo urabivyumvise ngaho ikindi cya gatatu muri evidence morphologique umenya nuko c'est sûr ko 30% y'abantu bo kwita abahutu bashobora kwita abatutsi hajya muzobimenya c'est sûr ko 30% y'abatutsi bo kwita ngaha bashobora kwita abahutu ahandi. So what is this ni giki ko tutagisanze muri morphologie evidence morphologique ko bandi babanye ko tutabana ko tutagisanze muri evidence historique ko tutagisanze muri evidence scientifique we can go on and go linguistic go ururimi nitunavuge munabizi ko dufise rumwe tugende go on donc evidence evidence biciye mu mashuri does not back up easy antake tribe kandi ikindi naco zari class social ntizikiri class social donc nabaki. I'm glad you are asking me. Jewe aho ndababona ndabasanga ni muri evidence idéologique. Umuhutu uvuze umuhutu direct uvuze idéologie kubganje. Okay. Je ariko ndabibona I might be wrong nimuhave but niko ndabibona kuko umuhutu stand yuko nje ndi majorité nije ntoza gutwara wewe sinzi ko byumva mugabaze mu byandi vyigishwa umututsi nawe no ndi powerful uravyumva nije ntoza gutwara nije babwiye uko nije ndi intelligent nkuko umenga umuhutu izuru rinini ryo ruteza gutwara est-ce que izuru rinini ryo ritwara hatwara wo abanyagihugu batoye projet logiquement est-ce que izuru rito umututsi izuru rito kuniyo intelligence warigeze wumva mu bitabo bavuga ko izuru umuntu yumvira ngaha umuntu yumvira ngaha IQ niri ngaha turayona mu ishuri ufite izuru rinini na rito abubwe aci ubwenge so it does not a backup ibi bintu so ariko ivyo vyakire ico bita psychose tutsi psychose hutu nukuvuga cyane wibonera muri politique ku buryo a majorité gushika n'ubu ari vyo bikiri muri mu mutwe tuko turaza iyo ariko biratera bidutera ibibazo nguyo ikre psychose hutu the reaction chemical reactions is just nivyo muri yo sense kubera psychose tutsi chemical reaction he will act as even if bo bica bija rero bigashika muri politique tugaca tubona ivyo bintu vyose biba nico gituma aba president bacu baragowe vraiment ari urambabarira sinabavuze neza ariko ari Havyarimana ari ba Micombero ari aba bose tubona bakira abana barabana beza barabana beza cyane barabana beza ko ntibari guhezisha amashuri barabantu bitonze barabana ko vraiment ubona yuko nta kibazo biza ama biography ariko uduze ugashika kubatwara gutwara societe zitwawe na ideologie ni utangura gutumwe ubwenge uri mu president bira ucyo sanga utwaye ideologie ni uko utwaye Al-Qaeda n'undi ariko binumiye ati we ntuntwara nje ndagutwara nakuvuga sinze ko byo it's clear nje niko ndabibona kandi vraiment tutabaye hypocrite ni ivyo nyene mbo hama ubiravye aba president washaja is up to how now bacabajira ama conflit ico ubona uco wabonye ba Micombero na Havyarimana uri kujura conflit neza barafasha abantu bajanye kwishura bahejeje uri kubaha diplome bafasha bataye mu binogo kuko uri umukuru w'igihugu uteza kwiga ico bita la gestion de la crise ça a été un échec n'ubu turabibona ubu unye havutse iyo ideologie hutu ideologie tutsi which is backed by amazuru n'ibiki vyace bivyara ideologie génocidaire hirya Havyarimana shawari c'abantu ba Micombero barica abantu ubu tuko turabona indi ideologie iri kuravuka iciyaho ideologie expansionniste uravyo so ziciyaho
ivyo biba atamutu atamututsi muvyibuke naho mugwa kuragwanya mugwana ideology itegeza kugwanya ya ideology Habyarimana ateza kugwanya yari ideology kugabura abantu sivyo ideology kwica ya genocide n'indi ideology expansion nivyo biri uteza kuraba ideology ka identify niho ushobora kugwanya umuntu in rational way ko ufise ukuri donc biroroshe yuko ushobora kugarura igihugu bo ariko ntibikwiye ibindi bizoguma bigaruka nico gituma hakenewe yuko vraiment nzosaba naho vyanka yuko ico gitabo cigishwa mu bana muri 6e primaire kugira ngo bamenye ko atabwoko buhari niho washitse muri solution ivyo tuma isolution ibaho nico onye cambere yuko nzosaba ico gitabo cigisha abana ati umuhutu n'umututsi ntababaho. Okay, gatoya igihugu c'u Rwanda n'u Burundi ko dusangiye amoko nkuko abo bakiriye ubwoko nyine bagiye babivuga kandi ibihugu byacu bitwagwa n'abize aho kahise no kutakamenya kugira ngo ivyo biveho ya karimwo profit karimo inyungu karimwo business niho babibona bategeza kuba honnête kuko ubwiye umuntu nguru intelligent uri mututsi intelligent I support you twara butegetsi bavyumva deja ukoresheje iyo sense urumva barabizi harimo profit ubwiye umuhutu no muri majoritaire nimwe muteweza gutwara umenye why one is an antithesis against another urabe ko ari opposition yindi kuko ethnic zero opposition by nature ethnic stand by itself sizi ko vyumva an ethnic does not need another one to live mu bisanzwe kera pour qu'il y ait un tout existe il fallait qu'un tutsi existe urabizi ubu rero bagize ko etutsi ari antithesis ubu nawe ari thesis antitype a type ni ukuvuga yuko being a hutu uvuze hutu utanze restriction y'umututsi you are just taking rights from the tutsi uvuze ko uri umututsi you are taking rights from the hutu which means the majorité datwara undi nawe ati karabaye nimwe mutwara mututsi nawe ati bambwiye ko nari genzo gutwara nguyo ashizemo za chemical reactions ziteye ubwoba ntaguhaye ama donc niho rero vyaciye biza bica bikrea ikibazo ubonye dufise aho umuntu afise izuru rinini ari byitwa umuhutu cyangwa izuru rita bitwa ko umututsi atwaye mu Burundi cyangwa mu Rwanda ubundi aba yashise muri Kongo turashise muri Kongo ashise muri Kongo atinze kweka ndagukura for any reason donc tudufuata none ko na demokrasi dufise ne demokrasi presque rebellion umva umuntu avayo asize uwundi ubaja mu shambo uwundi nawe uwizuru rinini vice versa donc you cannot base a real democracy peace hari ubwoko bw'abahutu n'abatutsi nko muri kino gihe turi mu gihe ibihugu bitatu bigize CPGL u Rwanda Burundi na Kongo hari bibazo ukudahuza iyo ntamara nk'ubu ihari ibujije amahoro kano karere nayo dufate kwikomoka kuri ibi bibazo muri ko muravuga birakomora baranabivuga ngo bagihajya ngo ari ubwoko merewe nabi turagiye ivyo bisubira navugwa ni ibintu byumvikana bavuga nivyo barabitubwira jewe ku bwanje mvuga ati nta iyo atari kuba hari abahutu n'abatutsi ndari n'abakongo ntavyo bari bazi babimenye ubonye iyo atari kuba abahutu n'abatutsi nta Kongo iyo ngwano ntihari ku simbona aho yari kuva ko nivyo bariko baravuga mbo sinimvira cyane ko isahagaze gusa kuja gutora amahera kukwiba ibintu kiniki yahagaze no ku bwoko biraboneka birumvikana hari n'abafata yuko ivyo bariko barapfa nubwo bashaka kwishimikiza ivyo by'imiryango by'amoko ahubwo ko ari kibazo c'ubutunzi buri hajya bushobora kuba abarengero babukeneye baca babateranya kugira bya bindi mwamye mvuga ati créer le désordre pour régner okay aho onye reka ego ncangira ico ndabivuze ko ngaho solution umva tugiye kwigisha abana du créer une nouvelle génération yego kuburyo umwana muri 6e cyane muri 6e niho batangura kumenya iby'ubwoko biki 7e kuburyo umuvyi yavuga ati wewe ngwakujya mututsi cyangwa ujya muhutu muhira bati no papa twatwigishije ko ibi bitabaho bagaca bakura gutyo kujya muri Astrida batugabuye dusubize kijya
twiyunge muri make ikaramu rya clear kadezo ego iyo byo kuvuga ngo tubiresolve politiquement négociation marusha ntibizobiresolva kuko Hutu Tutsi does not stand it won't resolve amaishu no tuza gushika kuri ivyo byo muri Kongo donc twigisha abana ko bitabaho kuko ni fact nibibaho haba barundi kandi urumva hari n'ikibazo kindi aho rero abantu bacha bimvira no ngo ubuziki no reka twugure débat vraiment tube civilisé kuko nivyo bifashije muri Iburaya abantu bakavuga ntibikeneye gutukana ntibikeneye kwankana umuntu afise ingene avuga yoba yihenze undi agaca avuga constructivement kuko uvuze ubunkingiye nawe mba ndagukingiye acu sinaje kugutera ndavuze kandi ngerageje kuvuga ivyo niyumviye nawe gaca uvuga mbo ubiravye namba mu Hutu kuba twavuze ishure tushira abanyeshure bige kuva 6e primaire batuge bazi ko tahitini kugira ngo tuzocrée intuze il n'y a pas de majorité non minorité kuko ivyo nico bikrea conflit aho umuntu atogwa ukwari that's one of the answer ntukeneye kuja mu shamba kugira ngo uze gufata kwingufu no ntukeneye ubuzima bwacu si ubwo mwamba si vy'uburambo turarushe abantu nk'ubu none nk'ubu nkamwe mu vyigisha abana bica bihera ni imyaka 10 15 abana bica bihera kuko baravyumva it's rational birashobora kuba none inyishu niyo nyene muri politique twarayibuze yaranse ntuzi ko twahora turirimba twese turi bamwe twose byagiye byari politique ni nk'ibi byo gusinya hariya usinya umuhutu atabaho usinya umututsi atabaho nibica bifata kuko kugira ngo umuhutu antakete ntuza kuba histoire ivyerekana kandi culture yawe ihagaze muri ivyo nayo byari vyiza iyo byari kuba vyiza basi umuhutu abaho tribu n'umututsi abaho tribu twari kunasonerana ko ariko bihagaze muri ideologie niho bigoreye do anger within iva muri izo ideologie nizo crazy because tubona gacha bizaniza ngwana abantu bapfa umwanya wose donc ariko rero aho agoreye nukuva 1960 gushika 1900 kushika ubu namba umuhutu atabaho namututsi atabaho ntidukeneye kubabwira ati mbe wapfuye daere n'umuki kuko namba umuhutu atariho muri 1960 gushika ubu wapfuye n'umurundi wapfuye n'umunyarwanda singize negation y'ama genocide zarabaye muri 1994 mu Rwanda yarabaye genocide 1970 yarabayeho mu Burundi ivyo nivyo ariko uyita genocide y'abanyarwanda kubganje kondatere cyumvise I'm not just concluding I'm not negating anything ni ungwe kumbwira ngo negation ndere genocide yo mu Burundi yarabayeho ariko kugira ngo abana bamenye aya mazina naveho haba genocide twihenze twarisha abantu tuzi ko ubwoko buriho nta genocide yari genocide y'abarundi genocide y'abanyarwanda ivyo niko twobivuga urumva turabigishije tuberetse historiquement ko haba genocide twihenze ico ni ca kabiri ica gatatu turakuye déconstitutionnaliser et désinstitutionnaliser et criminaliser les mots Hutu et Tutsi ku buryo iryo jambo Hutu et Tutsi has been abused in lifetime has been abused by the colonizer yarabakoreshejwe nabi colonisateur abarundi n'abanyarwanda twakoresheje nabi tuyikureyo gusa mugabo aho yabarije nushobora kuyikurayo mugaca uvuga ati no ahubwo cyuvuga ngo ni genocide yaba kandi uteza kuyikurayo it's a contradiction donc ushobora kuvuga ngo nta byamoko ariko ugaca uvuga it's a contradiction gusa mugabo aho bibabarije nuko uno munsi twovata abantu baraciye ubwenge ivyo benshi barabimenye mugani nimba barabimenye kubera iki bigumaho umwe yakoloniza kandi adahari ni profit dishonesty ni profit barabizi siniyumva ko ari je ndabizi all what I did nagishize mu gitabo kubera abana bashobore kugwana cyane duhebe kabisa none ivyo utaro navyo Havyarimana ni yagwanye ngo arakingira abahutu yashitse ku karihe imico mbere suko yagwanye gwakingira abatutsi barihe nk'abo bantu bo baza barihe bashitse kuki none ibiriko biraba ukwingira ibiki kuko urumva we nawe yarafashe imipanga arayipanga ngo ngiye gukingira abahutu arica ntiyarazi ko bizomera gutyo cyo gituma l'idéologie ni kintu tuza kuwocinga the outcome at the end
rira bien qui rira le dernier niko babivuga. Il faut faire attention à the end ni bikurkuragwanira ico ikintu gikomeye kiske harimo kuri kumvikana. So ico onye nico gikenewe kubigisha abana kudeconstitutionaliza ugacubigisha bagaca baduga bagaca ba demokrasi aho umuntu wese yo kwitoza aho umuntu wese abona ko utaravyizu nk'ibindi bihugu utaravyizu kankira umuntu izuru ejo zo kwanga umuntu mubiki ntushobora kwanga umuntu kubera izuru ritori nini ivyo doesn't have sense no kubera nico gituma nakubwiye ko atari byo dupfa muri make muri ideology iri nyuma yayo mazuru mato na manini nivyo rero twabibonye ko ari ideology ikibazo Hutu Tutsi stand for ideology because they don't stand historically, they don't stand sociologically, they don't stand. Rero ideology. Iyo uvuze ideology mu burya ni ikintu intangible. Ideology ni nka noshobora kuba nexagere but ideology ni nk'umuzimu. Navyo oya ndashobora. Navyo kuko ideology intangible. Do wigishijwe ugakomera ukacumva kikwinjira ahantu bita mu mutwe mu bwenge kigaca kija ahantu muri soul muri âme mu mushaha it become a ghost. So kigaca gikurikirana n'urubyaro gose umuhutu ni ghost umututsi ni ghost ntubone ko hari amahoro kiba kiryamye tu nukuvuga yuko kugira ngo tugikureyo ntukeneye umupasiteri ja kwishuri aho cavukiye dukreye ya Astrida dukreye ya seminaire dusubireyo nabo bari abantu we have to do a job a good academic job tuje hajya twigishe tushiremwe inguvu kuko ni cyose no gushiramo inguvu nabo bashizemwe inguvu sigupfa kugwaza no kuragwana ushaka kuresolve ikintu urashiramo inguvu zikwiye zinarenze zikarenga kugira ngo ukreye societe nshasha ico nico vraiment mwiga abajene mu vyumvire mu bimenye ni message dabahaye mu bimenye ko atamuhutu n'umututsi abaho mugende mu vyironderere is up to you mushaka ko je ndababuza kugwana imwigwanire nakumure bashaka kugwana ariko I can do nothing but the fact is nta muhutu ariho nta mututsi ariho en fait nayo mazina hutututsi muri langage y'u Burundi y'u Rwanda nta nico bisigura hutututsi de nom qui dit rien niko babivuga le mot qui ne dit rien umuhutu ni igiki cari giti cari kizu cari gwari uruzi twari n'ibintu vraiment birakwiye ugena umuntu abisigura kandi hamwe ku bwawe nk'umwanditsi nk'umuhinga ivyo by'ubuhutu n'ubututsi byova kano karere kucikagira amahoro cyane gose urazwe n'abarundi n'abanyarwanda bakora je narabanye n'abanyarwanda batarahunguka hari bataragenda narabanye n'abanyarwanda ngaho onye mu bihugu vya South Africa ni narabanye aho mungagara nibo nabanye benshi n'abakozi n'abana beza narabanye nabo Mozambique abahunze mu 94 n'abana beza n'abakozi ariko nabara ngaca mbona ideology econa wow niki conye kibisha shame be urazi imyaka ijana Burundi ahubwo ari uwabushi imyaka ijana tworo imyaka ifata ingwana iyo tazi kuba zarabaye just think once kuko ingwano muri Tanzania ntaziri urabaho bageze twarikuba tubaruta abarundi ngene bakora raba abarundi ngene bameze uravye nturabona ngaho kuri RN3 raba ingene nyonga kinga pe uyumvira ko ari hose muri Afrika bimeze ko namaze kuba mu bihugu ishikindwi nibameze uku